Hello guys, this is Donoram Yakcho and welcome back nrao joto no Phrungkam YouTube channel so. So first of all, aini channel subscribers and viewers rao no nrao no khakchangmo ri ou, akhe tre je nai ye tongnai joto takhu rao no phaikam ri ou Phrungkam YouTube channel so. Khe phai di, tini chung uchih nai le phi nai videos ta keha, nrao bo panda videos ta keha uchih tuibi phi ha, arphuh no taoh abo tini ni videos ma, tini ni topics ma, abo no sai kho si skang nrao thai ang keha request khe ou, je taoh pho no Phrungkam YouTube channel so subscribe khe kong ye tong sing khe, channel so subscribe khe ri di, akhe abo ni loge notification bell icon no press khe notification on khe tong di. Abo khe tre buskang wo jeba videos rao ang upload khe khe nrao bini skang aini videos rao no nuhsao mai nai. Khe phai di, tini ni topics ma taoh chung abo no salai nai rao na. Tini ni topics ong ha, chini Aadhaar card bai mobile number chung sasaoh wo brekhe link khe la nai hingmo ni topics no tui se ang nono tini yo bo videos wo sa ye khnari nai. Lai thanngnai videos rao gbangma aini viewers rao comments khe nai tong ou, je brekhe chung sasaoh wo chini Aadhaar card bai mobile number link khe la nai hing ye. Abo no tui ye keha video snam di ye comments khe nai rao tong ou. Khe abo ni baoh panda tini ang bo video snam se, khe je nrao sini mchu tongmo, je nrao no ang siri ni nang ye tongmo, joto suh doubts rao no ang tini bo videos tui yo clear khe nai. Abo ni baoh panda wo videos no raisa manchi yo kathaoh ya jora paisouh ri ye nai di, skip khe man khe nai di, abo ha sing khe je ang tma no sa ni choung nrao kaham khe mchi mai nai. Khe phai di taoh chung step by step salai nai rao na, brekhe chung chini mobile number bai Aadhaar card link khe mai, khe khemaimo de tong, khemai ya de tong, joto suh rao no taoh chung keha keha khe salai nai rao na. Abo ong khe poila ong ha, chung sasaoh wo chini Aadhaar card bai mobile number link khe lai ong nai ha sing khe, chung abo mai ya ong nai. Chung sasaoh wo khe nai mani abo possible ong ya. Tma bai ye possible ong ya, abo bo keha choungthai tong ou. Chini government rao tma bai ye abo no stop khe tong. Waiha nung mobile number link ongpai ha sing khe, tre tre rao le pah ha nung khe mai ou, abo possible ong ou. For example, nini mmung de nung change khe mchu, akhe nini saltal borsi de gothe ya tong, abo pho slái mai ou, akhe nini address pho nung slái mai nai, nini mpha mung pho nung slái ye la mai nai. Pah ha tre le possible tong ou. Arphuh mobile number link khe nai ong ha sing khe, abo service no chini government rao chung no opportunity ri ya. Abo stop khe ye tong ou totally. Abo ni baoh panda wo chung mobile number no link khe nai ha sing khe, chung je khe pho salha le chini Aadhaar center ba Aadhaar office wo chung visit ma khe nai. Visit khe ye chung updates khe ri ye ma la nai, je chini mobile number Aadhaar card bai link khe ri ye ma la nai. Abo ongpaimo ni yakgu wo, link khe paimo ni yakgu ha sing khe nini tre bangma tangnaima, tre bangma samung khe maimo ni lama le tong ou. Arphuh no mobile number link khe nai ni baoh panda wo, abo ni sara wo branch wo, sorry, nini office ba Aadhaar center wo visit khe mani yo nung khe mai naima ni lama kroi. I hope nrao kaham khe mchi khna, clear ong nang na, ang tma je tma no sa ni choung. Hing khe, taoh chung salai nai rao na, tma bai ye possible ong ya ong mai, tma bai ye abo service no stop khe tong ya. Hing khe chung keha choungthai tong ou. Aadhaar card ong ha chini Indians ni keha documents torthaoh se taoh ou. Chini documents nangthaohmo se chini ha bo chini India ha ni baoh ye. Hing khe abo ni baoh panda wo nung je thing pho thanng di, Aadhaar card se nung no pah sai skang tma chi yag nai, nini Aadhaar card se chi yag nai. Hing khe Aadhaar card bai se jeba samung pho no taoh wo ong ye tong ou. Abo ni baoh panda wo bo documents le chini India wo samung bari nangthaohmo se. Khe abo nangthaohmo documents no se taoh wo chung choung ye nai na. Chung sasaoh wo ba chung joto no abo opportunity sorkari rao ri ri ha sing khe, ba chini government chung no abo opportunity ri ri ha sing khe, chini ha wo tma ong no. Ang mchu ha sing khe, aini Aadhaar card bai mobile number ang chen boslai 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 khe khe la tongnai ha. Nung mchu ha sing khe nini mmung gothe ya no gothe ri lamai ha, nini saltal borsi ka ya no ka ri lamai ha, mpha mung slái lamai ha, nini tongthai zaga se nung slái lamai ha. Abo dei khe je chung mchumo dei khe chung khe tongnai ha sing khe, India ni brouh mungha chouhthaoh ya ye, tre boingha ni brouh pho se India ni brouh ong ye thanngphai mai naima ni lama kláima khe ong ye thanngmai. Abo ni baoh panda wo se joto suh bo rao no mchi ye, joto suh no bo choungsouh ye chini government rao abo service no stop khe tong ou, akhe chung joto public rao no abo opportunity ri yag ya. Khe bo ni baoh ye se reason se. Hing khe taoh khe salai naigra na, nrao online khe ye lamai ya pho no chung uananai kroi, offline ni deing yo le chung khe ye lamai ou. Khe offline khe brekhe khe nai? Offline ni khe updates khe nai ba nini mobile number link khe lanaima kenoi lama tong. Keha ma ong ha, nung nini, direct nung nini Aadhaar center ba Aadhaar office wo visit khe ye nung link khe ri ye lamai nai. Nung salha visit khe di nini Aadhaar center wo ba nini Aadhaar office wo thanng ye visit khe di khe aboro keha form nung ma la nai, Aadhaar updates form nung aro wo sign ye la nang nai. Khe abo form wo nini mobile number bai Aadhaar card soi ye ri di. Khe je skang ching yo link khe ye tongnai rao ha sing khe nrao mobile number pho slái ni mchu khe slái ye khuibi mai ou, slái ye tuibi mai ou. Akhe je ja skang ching yo phi ya kho rao, je ekdom Aadhaar card wo mobile number link kroi khe ye ong tongnai rao, nrao khebu direct je nrao buktima mobile number no link khe ni chung, abo mobile number no soi ye khuibi di. Akhe nini Aadhaar card number. Hing khe abo suh khe pai ye brao no abo form fill up khe pai ye submit khe khuibi pai khe, within 24 to 48 hours ni bsing yo no nini Aadhaar card bai mobile number link ong ye thanng nai. Hing khe abo link khe thing yo, mobile number link khe ri thing yo nini maha documents pho nung tuinang thanng nang ya. Je nini Aadhaar card bai, akhe nini mobile number, abo no maha tuinang thanng di. Abo maha bai se nini mobile number link khe lamai nai. Hing khe aboro sasu nung rang ma ri nai, charge sasu ma ri nai, brao je samung tangmo ni je brekhe government ni hisab wo ri yag naima tong, abo ni hisab wo sasu nrao brao no rang ma ri nai je samung tangnai rao no. Hing khe bodei khe ong ha, bo khe keha ma lama ha. Hing khe tre keha lama khe, abo khe chung sasaoh wo chini nouh wo tong ye chini smartphone bai chung appointment la ye direct thanng ye link khe ri mai ou. Appointment khe brekhe la hing khe appointment lamo ni khe, appointment la ye tuinang ha sing khe taohsa samung klái, nung direct thanng ye visit khe mon slái ya. Appointment la tuinang ha sing khe aro appointment wo se nung buktui date wo nung thanng ye khe ri nai, abo date pho nung select khe mai ou, akhe bsa time wo nung updates khe ri nai, time, date pah ha select khe ye nung sasaoh wo tuinang mai ou. Akhe buktima Aadhaar center wo nung visit khe nai, Aadhaar center pho, location pho nung select khe ye pah ha nini appointment letter wo nung tuinang mai ou. Hing khe je nung select khemo ni date, akhe je nung select khemo time, abo date time ni bsing yo je khe pho nung je buktui center wo select khe aro center wo visit khe di, nung thanng ha sing khe nung no are brao pherao ri ye mai ya, je khe pho nini no being no khe ya pho nini no skang brao khe ye mai nai se. Mai khe nung skang ching yo se advance already appointment book khe pai ye tong ha mo ni baoh panda wo. Hing khe je nrao ni appointment book khe pai khe, abo appointment letter no nrao screenshot ongba, download ongba khe khui ye tuinang thanng di, tuinang di, tuinang ye brao no phnuh di, brao no phnuh khe brao naisao khe, je abo nung date time select khemo ni thik somoi yo no brao nini no skang brao khe ye mai nai. Khe bo kenoi lama se chung chini mobile number link khe naima ni lama le. Khe abo ni baoh panda tini ang nrao no bo joto suh doubts je nrao sini mchu tongmo no clear khe mi se. Nrao are are tre YouTube videos rao nai ye, Aadhaar card bai mobile number brekhe link khe nai, abo videos rao no nrao nai ye nrao ni somoi waste khe ta tong di. Abo totally nrao possible ong ya, chung sasaoh wo chini smartphone dei khe lamai naima. Chung khe ni ha sing khe time je sapai phaimo dei, nrao direct thanng ye Aadhaar center ba Aadhaar office wo visit khe ye ma khe bi nai. Nrao ni Aadhaar center check khe di, bukti yo tong, nrao Aadhaar center ba Aadhaar office bukti yo tong, nrao check khe naima si ya ha sing khe, nrao video wo comments khe di, videos nai tongmo tola comments khe di, ang nrao ni baoh panda abo personal khe videos snam ye chi tuibi phi nai. Brekhe chung chini Aadhaar center rutuh ye la nai, bukti yo tong, akhe bukti office wo chung thanng nai, abo joto suh rao no chung internet dei yo khe rutuh khouh ye chung aro appointment la ye thanngmai ou. Khe tini ni video so, I hope nrao kaham khe mchimai na, brekhe ye chung online and offline brekhe khe maimo tong, akhe brekhe chini mobile number no chung link khe lamai naima tong. Khe abo ni baoh panda tini ni video so nrao je nrao sini mchu tongmo clear ong nang na, akhe tre buskang wo pho nrao bo video so maha souh mchi souhmai yama rao tong khe, akhe clear ong souh yama rao tong khe, nrao ano comments dei khe siri di, comments dei yo khe siri di, khe tre je nrao ni nang ye tongmo samung rao no, khe nrao bo ye videos nang ye tongmo rao no pho nrao ang no siri ni mchu khe nrao comments dei khe ang no siri mai ou. Abo khe ang buskang wo try khe nai je possible de ong ya je nrao comments khemo ni dei yo ang videos rao no tuibi de phaimai phaimai ya, ang abo try khe naima aini samung. Khe guys, tini ni videos basuh no, nrao joto bo videos dei yo samung chuhmo mai ha sing khe, nrao bo panda wo samung chuh ha sing khe nrao videos no like khe di, akhe tre channel so bo subscribe khe ni ta pho di, akhe videos no share khe phlai tong di nrao ni joto kla pa bre pa rao bai. Khe tini ni videos so basuh no, nrao bai malai phi nai tre keha videos wo, joto no khakchang ha.